សួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូមួយតាក់ទងការរក live 10000ហើយរក view សំទោសបាទតងការរក view 10000 view សម្រាប់ YouTube ដែលបងប្អូនចាប់ផ្ដើមធ្វើការ apply ដំបូងជាទូទៅសម្រាប់ YouTube ពេលចាប់ផ្ដើមមកធ្វើការ apply ទៅ Google Action គឺដើម្បីរកលុយនោះគឺយើងពេញតាមលក្ខខណ្ឌអស់រួចគឺ Google ទាមទារបងប្អូនធ្វើការរកនៅ view ឲ្យបាន10000 view បាទធ្វើការធ្វើការរក view 10000 view នោះបើប៉ុនយើងរកតាមលក្ខណៈវាធម្មតាគឺវាហាក់ដូចជាយួរប្រហែលតិចអញ្ចឹងខ្ញុំមានវាសូបានមួយគឺរកតាមថា White Monster គឺដើម្បីធ្វើការ live នៅវីដេអូរបស់យើងនៅ YouTube តែម្ដងអញ្ចឹងដល់ពេលយើងចាប់បាន live ទៅ YouTube ធ្វើឲ្យការមកយើងមានការមើលច្រើនបាទអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការបានរបស់បងប្អូនទៅ Google វាគេថា White Monster បាទ White Monster បាទអញ្ចឹងវាចេញបបែបនេះអញ្ចឹងពេលបងប្អូនចេញបែបនេះបងប្អូនស្អីបងប្អូនមិនទាន់មាន account White Monster គឺបងប្អូនទីយ៉ាងWhite Monster free YouTube view នេះរួមជាលឿនទៅដើម្បី sign up នៅ account នោះតោះមកទីពេលបងប្អូនបង្កើតរួចពេលបងប្អូនចង់បង្កើតរួចបងប្អូនហ្វាក់ log in បាទចូល log in មកបាទនេះ log in នេះដែលថាមកខ្ញុំមកអរឬអញ្ចឹងវាមកអញ្ចឹងយ៉ាងពេលដែលយើងចាប់តាមយើង log in រួចគឺវាចេញមកបែបនេះបាទចេញបែបនេះចូលចេញមកបែបនេះបងប្អូនមើលឲ្យនេះប្រាក់ទី1 overviews overviews ទី2 champion 3 ពី channel ហោហាញមកអញ្ចឹងឥឡូវមើលឲ្យ check ពី play overview ទី1នេះជាគេថា level មានថាបើយើងទៅបង្កើតថ្មីយើងនៅក្នុង level 1អញ្ចឹងហើយបងប្អូនមើលឲ្យនេះ client credit នេះមាន credit គឺពេលយើងរក credit បានច្រើនដើម្បីបង្កើតនៅ champion នេះហើយការ champion របស់ក៏ champion របស់ធ្វើឲ្យការវីដេអូរបស់យើងធ្វើការ live បាទធ្វើវីដេអូនឹងធ្វើការ live យើងបើយើងបង្កើត champion បានការ credit បានច្រើនយើងបង្កើត champion ក៏បានច្រើនហើយវីដេអូយើងក៏រកបានច្រើនដែរចារបៀបនៃការរក credit នេះគឺយើងមិនបាច់ទិញអីណា credit តាមវាទេគឺយើងមានពីរមធ្យោបាយដើម្បីធ្វើការរក credit នោះទី1បងប្អូនមើលឲ្យនេះគឺ client យើងបងប្អូនជិះលើពី client ទៅរួចហើយវាចេញវត្តនេះចង់បងជួយពាក open នេះបាទ open នេះជួយ open ទៅវាចេញបែបនេះយល់ហើយបងប្អូនមើលឲ្យ free membership credit បងប្អូនដែលមានបងខ្ញុំមាននេះបាទ credit ក៏ overview មានណាស់មាន10បាទ10អញ្ចឹងអានេះ view របស់វីដេអូមានថាបងប្អូនមិនទាន់វីដេអូមើលទេគឺវាមិនទាន់មានគេថា scroll វីដេអូវត្តអញ្ចឹងទៅបាទតែយើងក៏ខ្ញុំមើលបានច្រើនហើយគឺវាលុយប៉ុណ្ណាខ្ញុំតបជាមួយបែបនេះក៏មកបងជួយ start បាទជួយ start ទៅគាត់ជួយ start ទៅវាចេញ YouTube មកបាទ YouTube មកយើងមិនបាច់ធ្វើអីគាត់យើងមើលបើកចោលអញ្ចឹងទៅឲ្យវាឡើងយើងមើលកាន់តែច្រើនកាន់តែយូរចំនួន credit នេះកាន់តែឡើងតាមឡើងហ្នឹងវិធីទី1បាទនេះឯងឯងដូចថាអ៊ីត្រូវហៅម្ដាយទៀតអញ្ចឹងវានៅពេលអញ្ចឹងចានេះវិធីមួយគាត់ឲ្យយើងបើកនេះចឹង YouTube បាទនេះខ្ញុំជិះ YouTube តែវាពួតណាកាអញ្ចឹងគាត់ជិះ YouTube មកយើងមិនបាច់ឃើញគាត់យើងចាក់នៅមើលនេះមើលវាយូរទៅ1ម៉ោង2ម៉ោងឬបើកចោលទៅគឺ credit កាកាឡើងតាមហ្នឹងអញ្ចឹងទី1ហើយខ្ញុំបិទចោលទៅបាទទី2ហ្នឹងរបៀបនៃការរកទី2បងប្អូនជិះពាក្យ exchange បាទជិះ exchange នេះមាន3ទី1រកតាមsubscribe ទី2រកតាម like ទី3រកតាម comment ខ្ញុំមានតែបាញ់មានថាពេលបងប្អូនជ្រើសរើសជម្រើសថាមួយគេយកពាក like នេះចុះជ្រើសមើល like នេះពេលបងប្អូនបើកទៅវាចេញ YouTube នៅវាចេញបែបនេះចាំបងប្អូនចុច like ទៅគឺវាចេញ YouTube មកវីដេអូ YouTube មកអញ្ចឹងគឺវីដេអូ YouTube មកបើថាបងប្អូនគាត់ចុចពាក like ទៅលើវីដេអូគេហ្នឹងបាទ like វីដេអូគេហ្នឹងរួចហើយបងប្អូនបិទមកវិញមើលបងប្អូនជួយ verify like បាទបាទវិញចេញមកថា like verify មានវីដេអូបងប្អូនបានមានអញ្ចឹងបងប្អូនចង់មើលរកខានទៀតបងប្អូនជួយនិចទៅធ្វើលក្ខណៈបែបនេះគឺយើងនឹងរក credit បានច្រើនហើយបងប្អូនមើលត្រង់មក overview វិញបាទមានតបពីយើងធ្វើការ like នៅវីដេអូបានមួយបែបនេះការ like បែបនេះដែរ25 credit មានថាវីដេអូបែបនេះយើងទូបានមកពីតាម credit ពេលតបពីយើងធ្វើការ likeវីដេអូរបស់មីងហើយឡើយនេះក៏មានការឡើងនេះពីមុនយើង10ឡើងឡើងដល់35មេថាយើងកើន25អញ្ចឹងបងប្អូនចង់រកបាទកាចឹងបងប្អូនឡើងកាចច្រើនទៅបាទហើយឬមួយក៏បងប្អូនជួយខ្លែងកាចច្រើនទៅបន្ទាប់ពីយើងរក credit
ban tròn hai dân thể thơ ca ấy và cả champion và champion champion đấy cứ dân và cả lái đạp bay với cả lái những video bao giờ này dân áp độ trầu và đi phạm video này dân và cả champion đạp bay với cả lái video vì lại chop cứ vi tuần ô tia là lớn dân đặt champion tới dân rộp grand ban tròn nhiều cả champion dân đặt ban trở mới là lớn dân đã đặt đó là một ví dụ đọc video dân nhớ đi ban mới size cho bọn bọn trong là bán trái của bọn bọn rộp lại bán trái tới rộp cái địa bán trái đức bọn bọn cả champion bàn này cả trái vì đâu khoanh mai rộp đã vì lâu đó là phi rồi nhưng mà mình đã được tưởng là ví dụ nè thế là phi rộp chú hình bán trái này hay đọc phi là mày cả champion bán mong có được mấy cái chữ này new champion và chữ new champion để chữ new champion mà có chữ mà bạn biết chắc là anh YouTube dựa ở lên mình học bọn bọn cục phi này này dựa YouTube bằng ổn bảo thế là việc nên chỉ YouTube để bằng không là vào tỷ hò cho bằng ổn bảo thường hai bằng ổn copy link bà bằng ổn copy link bằng ổn copy link máu rồi hãy vô vào pa vô vào pa này chỗ này bà pa này này hay ạ lại ní miền địa miền hồng mân miền du miền la chỉ miền y subscribe nhỉ chính cô nói những dương sang rốt nên bị chụp cho bằng ổn trực người bị dùng tới và được tới chắc là phải lại nè chắc tôi đang phải liều ra video ông bảo này mấy cái mới chắc phải mang ra bằng không đặt đọc pram biết ha đọc pram bây giờ cái mới đọc pram bình tí nữa thì bán mà dù rồi bóng đã bị học hay bình tí và đã bị học hay bình tí chắc bây giờ cái mới đọc một hình tí mà dù phần bán YouTube video mình hay những trời hỏi chạy bác cái mà dù nữa mẹ cái mình cầm nắp pe liều kì hai viên mực mà bị tiêu ăn cái rộng mà bị dùng chẳng lỡ thì ông con đã há bọc hơi bình tì hệ lại nít ví dụ trong một món chọn mang hàng lớn bọc hơi bình tì ba mà subscribe ba mà mang like ví dụ trong một món đã chọn mang mà đòi ví dụ vậy ông phải mua cái đèn rồi nhỉ mày đang mà hơi bình tì mà đòi ví dụ hắn smart nữa buồn rồi bà smart buồn rồi cái đèn chắc bọn ông mình làm sản phẩm cam kể đến cho một con thức cá rộng thông báo cục buồn rồi kể đến một con thơ cá rộng dù ba mà rồi dù nơi lưu YouTube video bóng phố để bóng phố ban hạp lộ nâng về bóng phố phê rối bóng phố chia sẵn biết tới video bóng phố trên màu bạc nhiệm và bình chứa bạc nhiệm vì thức ca la nhiệm vì thức ca la video lên trường bằng chẳng chúng luôn ca ca lan thì lan cả cả anh cho lan cho lan cho lan lan hậu đòi với thừa dương cục chúng luôn chẳng tại bao bọc còn mình cua đặt cho lan cua bị đầy bao bọc này đặt video cho lan nhưng tới khi video nung đặt mà video ấy chẳng biết được chặt lan chop video lúc được complete như bạn và đi vì thi thì ca rốt nến video của bạn đường là bay thua cả fly nên gọi là sân thua ca rốt lên trang YouTube các vị con của một đọc của mỗi nút cư dương mình viên lại bánh tê cứ sang bị bỏ đọc mỗi dương mình lại nghe xua chứ đi trả được ha bị bỏ đọc mỗi về dương còn ta chạp làm phương ca apply và bên tam form bên tam lạc hàng này đi thuộc về áo dương máy dùng bên tam kia chóp lên cho chạp apply tới ban mà mau được tìm mau được mà ngay tìm ngay coi mốt YouTube thì chậm kê được nhà xa nam email ở dương mấy thả pro về dùng áo phần phát này dùng một phần trăm trái cái nhà sáu mình là congratulation nhà mình là đẹp đủ cho nên anh vui ca rốt lên thêm ba đẹp pp một ngày ta để like cho nên bây giờ mình quên đi cứ mình lại tăng răng một trăm một tên dùng quanh ta mạng cao cái môi bị bay buôn chóp do mạng cao trong khối cứ là mạng cao rồi dù rồi dù ở ban cục mà mở dù cho biết ai thư ca rộng lưỡi mà mình đã làm dừng ai thư ca rộng lưỡi mà bắt mòn thang đợi mà chẳng mà mở dù mà phần dương một cái video của video dương mình phải miền chỉ thông đá channel thông mấy chỗ bây giờ nó còn ai rộng dù ban liên cho đấy bởi vì thông video chúng ta không có cái mất chiếm mặt hai ấy từ ban chiếm phí khế ví dụ chẳng ngờ viêm mệnh nghi phụ mập nhưng rộng mở dù mà phải đáy và phần channel chắc anh ấy ai rộng bàn đường ra trở nên mấy mình nghĩ là không cả rộng của chúng mình bà đi ở bên cà rốt của chú tại ban chắc là không ở Google cũng là không ở YouTube và bài thực gặp lại nhưng mà việc phản ứng chấm phong bóc quân vào ca tạm đang video bên trong chút như là video cao trò chuyện phong bóc quân bà.